Allah tuk ma, Allah tor ma. Nunu katader, sob nunu katader ma. Amar Hindur gare Allah, Allah tuk, Allah tuk, Allar foto ache? Kono kankir chele gare damo Allar foto dekho. Allar mati. Social mediar mazé hodin hodin video saile beca beci ocanti lage. Social mediar zobana en gorí félaiye dé insane gail dite dite nauzubillah min zalek Allaré foijjonto gail der de ya. Kissú information fa mutafek yíano zana zadde, ei fua ibá kintu uggúa Hindur fua. But hotá óilde yían no. Hindur fua ók, Musolmanor fua ók, oinno zati ók, nizor ze uggúa dórmor mazé, example Hindur mazé óile Bhagwan, tóile añárar Musolmanor dórmor mazé óile Allah. Tóile añára gail dite gail dite horé foijjonto aigí goi soóiya, insanoré no. Ze jiníce, ze kudurote yá uggúare foida goijjé, íbaré foijjonto gail der de ya. Sailé kintu bodda ekkán nai cúndor. Ibá hoñttiyaror video hoói no fari, mogor ei video wa dekíyore añáttu ekkán ehsas dilor mazé aiccé dé ki, añárar bútore kissú einla nata content creator asé, zen tará kintu beca beci gali estemal goré nizor contentor mazé. Gali mani nizoré nize sinno de de honnán, ze cartoonor ei mal, ze Misingor ei mal, ze familyr ei fuain, ze fúcor ei hoóñr, ze cíkkar ei fúzziyain. Mogor gail do, gail do, tuáñra last time aigiyói kintu. Añára eén uggúa organization, eén uggúa group toiyar goríbar kucíc gorír, zen tará gail de, ezzonoré ezzone bolod guru, insulting hotá ókkol hoó, beizzoti goré, íba bondó óibar kintu time beca beci dháke aigiyói. Ruáingar somacor mazé ze hodún content creator asé, ítarattúyó kintu gail diya bondó gorá foribó de yían, ezzon loi ezzon hoijja goré de yían, ezzonoré ezzone nacúndor lofzó loiyóre hotá estemal goré de yían kintu bondó óibar time aigiyói. Etólla zen tará einla video bano gail di gail diyóre, zen tará ezzonoré ezzone beizzoti goró, húciyar ói zogói. Añára kintu keénlla ekkán fáisalar mazé laimmí. Onorár last time kintu aigiyói. Añárattú yían baade ar honó torika nái Ruáingar somacoré basaibálla bóliyore. Ze zagar mazé añára hóbire hábos fori no zainle, kitab fori no zainle, laiberi ókkolottu sóbokoré hásil gorí no zainle, elómoré cíki no faille, ei zagar mazé kintu añárar sebok yían social mediattú átaidde ya. Ei zagar mazé kintu añárar sebok yían social mediar modot loiyóre añárar koumor átor mazé foóñsaidde ya. Mogor ei zagar mazé zodi kissú kissú content creatore úde ezzonoré ezzone galali de de óile, tóile yíanot zodi añárar ze hodún content creator asé, Ruáingar somacor mazé bodda ók, cóñço ók, zen tará bála content bana, ítarar namor de hótoro ói zargói. Hodún hodún jahil ókkolor zoriya. Jahil mani ammatta onorá gail buli no buzíyo. Jahil mani manúic ún, zen tará nizolla báfe de hámica, usol nise honnúa hontakkar manúic no sine, izzot no goré, íbaré hoó de jahil. Tóile añára eén uggúa organization toiyar goríbar program goijjí, zennúar modot loiyóre honó uggúa maincé social mediar mazé galali, ezzonoré ezzone beizzoti gorí no faribó. Ossó zodi beizzoti galali íin gorédde óile íbar uore zobordos action luwa zaibó. Ei fokke zedúkkun content creator ókkol asé, YouTuber ókkol asé, Facebook page kúille de asé, ítara comment boxor mazé rai zanai faribá. Jamal Husen bái onorár ze uggúa program asé, íbar mazé añára yó add óiyum hoiyóre. Dekíba de yíanor fore añárar Ruáingar somacor mazé ze hodún maincé galali goré, ze hodún maincé ezzonoré ezzone galali goré, ítarar ham bilkul bondó ói zaibói bóliyore. Acá gorí onorá ei video ibá saiyóre onoráttu bout cánti laiggé bóliyore. Assalamu alaikum.